Yam hav zoov nawb. Peb mus tiv mog. Peb tuaj yuav txog nram chaw lawm na. Yuav txog nram chaw na, chaw yog, yog sab no dab tsi, yog muaj no ces peb mam li tso rau sawv daws saib na. Tab tom tuaj yuav txog qhov chaw peb yog na. Hnub no peb tuaj yos hav zoov, no tias ib tug kwv tuaj los ob tug npua los tias yog ib tug npua no na, peb tab tom yuav npaj mus kwv. Tseem tag ob tug, peb tuaj ntxiv tso, peb mus kwv. Ncaj ntawm no. Nrog no. Ob peb tug, ob tug kwv tij nyob tau peb mus tsev los pes tsawg tus npua na. No tias tus kwv tau los tau ob phom, twb yog ib tug los ob tug na. Tab tom yuav mus nrog kwv lug. Sawv dlawg nrog peb mus saib na, saib los pes tsawg tug na. Tau txug no na. Tab tom yuav mus tim u. Tsaus ntuj heev tsis pum dab tsi li na, haj nyij tsaus ntuj zog no xwb. Pliag los saib seb yog laj li cas mam thaij sawv dlawg saib dlua na. Sab no pem, peb tab tom mus saib seb los pes tsawg tug npua no na, no tias tus ob phom tab tom no. Mus taug seb, mus seb los pes tsawg tug na. Kuv tab tom haj nyij tsaus ntuj hla no lawm tsis tshua pum kev hais. Pliag mus pum li cas no ces mam li tso peb sawv dlawg saib na. Tuaj saum no ne. Tuaj tiag ne. Tus las nyob pem no tuaj. Tuaj ntawm no na. Tuaj lub pag ntoo qhov no, dlha nrag no lawm. Saib seb. Nyob ko. Ub, tus twg nplog plig lug no. Ub, pab neb vog no, nplog no. Sau no nrag. Ub, ob tug ib pag los. Ub, Txiv tsab ntxuav ko thaum txiv tus no koj rau pob tw. Ib phom rau ob tug. Ib phom rau ob tug. Ib phom rau ob tug. Ib phom koj mus rau tus no, tus ncua no ces mam ntxiv ib phom no ne, ntxiv qab no, qab qab tus xyoob los. Ib phom rau ob tug no lawm. Tau nab dlua lawm ib phom ob tug. Yog lawv qhov mas tsis hais lawm, tom saum no twb qhib ntxuv los ib los no tau kuv tsis paub. Ces ua lub ob sab ceg lug lug, ob sab ceg tu lug ces nws he txug ntawm koj mas loo ntawm koj xwb, ib tug ces tus niam no ntab ntswj xwb, yeej txawb pam ntaus xwb. Tus no, ntaus, ntaus no, ntaus tus loo no ko na, ces yog nkaus sab tib lug ntawd, ces nab ntsej no xwb twb tsis chwv lus xwb. Ib tug tag kiag ne, tab tom pab, kws mus tom chaw. Pab ntawm ob qhov lub ko xwb mas. Muab tus pob lug rau tus tom no los mas. Tus tom no ne. Ob lub nkias xwb txaus hlawv tiag lawm yom. Hmo no ces mej cov txij li qaub los num ua. Ob leeg zoo mog. Ob tug no coj lug sis npuj ces muaj los mas. Tab tom kwv mus rau tom chaw lawm. Thov kev ntej Vaj Tsua. Thov kev ntej. Tom chaw tshu rau, tuaj zoo hlais noj, lab tuaj zoo rau mam li hais peb sawv daws saib dua lawm. Ob, yog ib pawg ntshe tsam txhuam tej tug ntxiv ne. Peb sau lub pas ntoo sau lawm, nyob tuaj pawg tuaj qhov pem huv, nyiam ib phom raug nkaus ob tug ua ke, raug ceg lub xwb, tuaj ntxiv ib teg los ob tug. Npua tej tom chaw hov dlej no tas yog 500 niab tej ub dlej tsawv. Cov ntxeev sab nrog koj ne. Zoo nqeg nrog ua, txuj kev no caj caj peg xwb xwb hos. Ho cawv lawm. Thov cawv ntiag lawm. Yog kuv ib pliag tam sim hli pes tsawg ne? Tus ob pob noj nqaij ne. Qhov chaw no ti na. Thaiv peb ua peb tuav tus xyooj rau no es. Muab ob tso hauv hab pab tawb ob tawg ples tawg nkaus kiag xwb. Mas peb tso ib mos no, xav tham tso ob peb mus zuj, cas ib phom los ob tug lawm. Tsis ntev tsis tau los no kuv tham tau ib phom los ob tug. Zaum no kuj tiag tiag li, ib phom los ob tug lawm. Tsum tus xyoo na no. Tsis yau tus no lawv ua noj. Tso phom ris hav tuaj xwb ne. Ua li no ntej os. Kav tsis los noj ze li cas koj muab tib tas. Ib tug mus so, ib tug mus so tes. Peb noj tus noob ko tus kws los txog neej tua peb noj tod khav heev. Tus kws thaum peb tuaj tod los txog neej tua ntxiv. Mas noj tus noob. Ci xwb. No nqa mas tsis ci los. Yog cov zis, cov zis ces muaj ib tug ntxiv. Cov zis seb yuav, tias yuav ces yuav, tsis yuav ces muaj cov zis rau. Zis cov mus tsis. Cas tus kws ib muaj tso cawv, muaj tso tias tso zis rau, muaj cov zis tso rau twb tsis xav haus li kuv thaum twg yus los ib leeg tuaj nrug haus ces yus lam haus khob puab xwb, ntshai ntshai haus. Cov ko ib yam kub nyiaj muab coj plev zoo zoo heev. Cov zis, cov zis npua tij ko tsis tso cawv, tsis tso. Cov zis no zoo tshua hab ntau ntau yam siv. Ub, kom rab riag tshua qab, rab ntsia yus yes sub. Yus mas tab sis lawv dej tawv nrog, dej tawv nrog. Ib phom los ob tug na. Tus raug, tus yau ntxiv, tus yau tsis raug sub li. Puab rhuav ob tug, muaj ob tug ib nyob pem hub sub yog. Tsis muaj tag na, tsis muaj tag na na. Puas tab koj tsis tawg rov ci nka no. Ncig ntawm koj tom sau. Ib pliag na, txiv ho kuv tag nrho ob tog. Ob tog los. Ua kuv tag, ua kuv tag, nyias yuav cas nyias nyias. Xav tias ntshe yog me hais ua kuv tag ces yog faj nyias yuav cas nyias nyias xwb. Peb tseem yog tias muaj, seb yuav qha los yuav muaj ntim tag raj ces tab sis mas nyob ntawm kuv nram ces lub sij no kub kub, yog peb mus tsev, peb mus yog ntev, yog tias peb yog tsis ntev peb yog ntev ne. Ua peb coob ntshe ua ntau zog. Koj ntshe ua tus yau los ua tus, ua tus koj ntej tso. Tab tom qhov yuav los xwb. Ces twb hle los tag na, hle los tawv si lawm. Tam no ces tab tom yuav ua lav peb noj. Nag hmo peb tuaj ib hmos tsis los pw lawm hnub no. Hmo no tsaus ntuj tsaus no los ob tug npua peb tab tom ua lav no, ua lav qab qab rau peb noj na. Koj hais ob lo lus hab seb. Nyiam nyiam, tsu txij li qaub tso. Xyov txuj lom, tuaj ncaj lub chaw no nplog cog los txuj lom ntau puj hum, koob pob txhab, puj ntseg puj hum liab txhua yam muaj txhua nrho li. Ces los ua lav noj li ntawm no. Koj no yog tus luj zog, tus cus mus ua lav lawm, cov ceg no tawv. Paub hais lus. Ub, muaj hlawv qhov ci peb noj rau. Tus lus tsis rau plab ne, yuav ntxiv tes, yuav ntxiv tes rov qab. Qhov tsum sub no na. Rau pem, ntshe pem no tsis rau plab, tsis rau koj mas tsis txham quav mas mam li. Quav npua no mas txham mas nws txawv zog, yog quav kauv no mas. Nthav plab, nthav plab koj ne. Hab cov xyab ntsis, nqaj xyab hab, cov xyab ntsis tsev ib pig kis mam noj ib txhab nqaj xyab hab mam zoo noj. Cov ntsis muab pub aub. Cov ntsis muab pub aub pig kis aub seb. Tleem no. Tsis ua, cov no tsis ntxuav li lauj, cov nqaij no, nqaij hle huv huv li no muab ntxuav tso tsis qab li na. Tsis ntxuav li. Ces koj hab muab cov plab nyuv hab mam li muab ntxuav peb coob ua ntau hoo. Ua ob los koj mov los? No lav hab koj hab mam ci qhov tawv hab ci qhov puab ntxiv rau peb noj txog no lawm. Txhob ntub kiag mas qhov tseev taub hau, ib leeg los ob lub taub hau, tseem yog ib phom los ob lub taub hau hab xwb. Tsis los ntau phom li na. Lawv yuav los. Lawv lub ko xwb, tshuav ib lub toj nkias xwb ces txuag txuag rov tawg xwb. No lub hauv pliaj no muaj txuj lom ntau, nyias luam lawm, pum tseg pum liab muaj txhua nrho lawm. Tej laj tej no cas lug ua lav noj. Nplooj txiv lwg, nplooj txiv lwg tej no. Tso aub rau cov tsog kws me hav peb xwb. Es mus yos ib lwm pem mas, yos ib lwm pem hab mus yos cov tsog. Tsog nyob qhov tsam tsis tawm xwb. Qhov tu los tso tsev tu tu lawm no tawm plaws rau lub hau ne. Tawm plaws rau lub hau xwb ne. Ua lav rau tom ntej tod, qhov chaw no nqaim nqaim xwb. Tus kwj ha hoo no hais nqaim, los ob tug npua tsis txaus chaw tsis txaus peb ua nqaim na. Peb muaj 12 13 leeg nkaus. Tab tom tsuav qes roj ua nqaij noj, ua mov noj rau lub qes roj nkaj plab nyuv. Ib pliag hmo no peb yuav haus cawv qoog li na hmo no. Hmo no ces seb tus ntsuag siab siab pem lub chaw. Hmo no ces peb noj ob tug ntsuag heev li thiab no tes. Ces me tso tsis npais npais ob peb lug lug rau tus ntsuag ntawd li. Twb xav tias tus ntsuag txeeb ntsis ces mob los li. Sawv lav lawm, yuav los li lawm. Ob lub phab twg na? Tsis tau muaj phab. Pum ntseg tej pum liaj tej me tsis nqa tim tsev tuaj lawm. Dlia ntawm no xwb. Dlia cov tshiab tshiab no xwb mam li. Peb los koj mam thaij na. Ib pliag los no tso. Koj thaij pov pov xwb lawv thaum no ne. Ua lub phab yau zog ntshe tsis txaus dlus ua ob phab los. Ob phab no ntshe muaj nqaij ntxiv. Peb twb noj ob cuv ob cuv xwb yom. Ib nyuag los nqaij ntau, ib nyuag xiam zog rau kws los tsaus ntuj es tsam tsis tshua pum meej lawm xwb. Noj ib qho ua ntej lawm, noj lav. Ub, tus muag muag es. Saib ib ce ntxiv, qhov ib pliag qe xwb. Muaj ib qhov nqaij los ntxiv. Ces lug saib no ntiaj rau mas. Cov no ces qha cov no ces nws ua no xwb mas. Ib teb tso xa mus tas. Tsis tau los, tsis tau, xa ntxiv. Dab tsi yog xyov nqaij nkaus xwb. Muab khaws tso. Nqaij tas ua ib pawg. Dab tsi ces zoj sib loj no xwb, tsis nto hab ces ne. Muab qha. Tawv ne, yuav cas? Tawv tag kis mas ua. Tag kis mas muaj muv ne, kom tag no mas saib nqua. Tso koj mam li, tso koj ntsia. Peb tso tsis cas. Tsis ho no xwb me. No tes koj peb tsis noj tag xwb. Tsis muaj ncig. Cov no mov nas rau. Yog tias kua nrhiav ya ntshe ne. Koj los, ua plig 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 nce ib pliag ces ya thiab mas. Koj muab rhu, nrug nrug rau koj, nrug thiab koj muab rhu ces. No xwb ces. Tso, yuav mas mus tsheb los tso. Peb nrug peb tuaj mas xya yim hnub mas. Cov no tej cov li ne mas pab. Xav tias muab luag yus yus nyob ces luag twb plam nyiaj lawm. Los nyiaj ib tug li. Thib no ces ib co yuav tshuaj me tuaj. Lub zag koj sub ne. Twb tas lub zag yuav muab yuav cab zig cas tsiv sub ne. Muab rhu zog. Rau koj tej tuaj yog. Nyias sib nyias xwb mas li tag seb. Peb coj pov npias nram qab xaiv ho. Pov li tsib nyuag las. Vim cov me muab ntsaws nyiag ntsaws nyiag rab nrov npaum lug los no kab ci no. Tso ntuj tsis pum me. Muab tso tuaj los koj cov phab tso kiag xwb, cov nyiag khaws nyiag liaj. Tsis txhua tsav. Tuaj cas muab tso kiag. Ua tsav qha nkaj lawm, tsuav qha nkaj lawm. Ob tug npua teb. Tsheb lawv tsis pum yig ces mus tsib nkaus xwb. Hmoov tau mas xwb, hmoov tau mas. Yuav pw los los. Pw kev, nag hmo tso tsaus ntuj, peb thaij nkag tsaus ntuj nti xwb. Cov nqaj qha tseem tsis tau qhuav kom tiag. Hlawv ko taw, hlawv tawv tsis no. Tag kis no tseem yuav tseem ua nyuv hab. Hlawv tawv ces tshuav ntau no, tseg hlawv noj xwb. Ib pliag zog no peb tseem yuav coj aub yog tshuav cov paj txha no, ib naj nqaj no ces ha. Tag kis tso cov plab nyuv rau peb noj tshais yooj yim rau peb yuav rov qab mus yos, tshuav ib naj paj txha puv nkaus no. Ib pliag ces peb coj aub mus ncig pem roob qeeg. Ib tsuag nqaj puv nkaus no, tseem tsis tau qhuav, tsis tau los rhu. Nqaj hnyav peb lub tsav poj lawm. Tsav poj muab nqaj tso lawm pawg rov qab ua dlua, cov tau qhuav kam tiag hab. Tab tom tsav xyoo ntag ne, coj los ua ntxiv tso, ib cov tsis tau qhuav. Me txhuv tsis tuaj puas tau nkawd muab ntsia ruam ruam na. Pem siab koj los ib tub qhuav ne. Cas yaj pav tsis cuag na. Tsis tsa has pw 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 pliag tau nplog nplog lawm, pw pw pliag tau nplog nplog. Twb ib txhia twb los ne, ib txhia qhuav ne. Cov qhov vov ho mos yeeb tid xwb. Ub, cov tiaj ko zoo haus. Zoo. Cov kws nyob cov xyoo tus tswv niam haus zoo haus. Tam no peb tso aub pem roob. Pem sau kws me pw, koj ib, tso nqaj qha. Tab tom tab tom noj tshais rau peb mus yos lawm. Xov haus lawm, nyob saum roob saib ntsoov xov haus lawm. Tus yog ib hnub no kom tsis ntsib kov ntsib npua li, tsis tau noj li.